Ya, oke guys, bale ulang deng kita Tanjungingar intro. Nakan parampuang, bukannya ndak mendukung, suka jadi fuckboy. Suka jadi fuckboy. Ya, oke guys, tadi kan habis intro dan sekarang kita mau bilang kita mau bikin video reaction TikTok kalau nggak salah. Kan so berapa minggu tu hari kita ada bikin reaction, vlog di, kalau nggak salah di Makatete, Welu, you know, Welu deng, apa ya? Air terjun waterfall Karangkang itu. Deng Kangkang dang. Jangan deng apa, pokoknya banyak ya. Dan guys, kita bikin reaction, cek-cek gaga, pokoknya ada yang Veronica no ini di TikTok. Kali pertama sih tamu ini. Deng guys, jangan lupa jo ngoni pake masker. Jangan lupa ngoni, salah. Jangan lupa jo ngoni pake masker, jaga jarak, deng pake hand sanitizer. Setelah ngoni pigi pa ngoni pe sudara atau bagimana, ngoni harus pake hand sanitizer deng jaga jarak. Ngoni bawa hand sanitizer dang bagitu. Jadi, jangan ngoni nda bawa hand sanitizer, karena torang kan saling melindungi dang, supaya torang kan nyanda terkena covid bagitu. Jadi guys, ya bagitu jo lah. Ya, semoga ngoni jaga kesehatan jo. Semuanya, semua. Ngoni jaga kesehatan jo. Jadi, torang kan sesama manusia juga ada kelemahan dan katorang pe tubuh to. Jadi guys, jadi guys, kita semua OTW pa depe video, depe video, ya nanti ngoni lia aja no di video ada cewek sapa. Oke guys, ya oke guys, jadi kita semua mulai jo pa depe video pertama nih. Depe video pertama, aduh, Feren Moninka judulnya, Feren Moninka. Feren Moninka jo guys. Oke, video pertama. Skarang ngana so manyasal bagadang deng muka aspal. Muka aspal. Bagadang deng muka aspal. Muka aspal. Skarang ngana so manyasal. Skarang ngana so manyasal bagadang deng muka asam. Jadi Feren Moninka kita so kanal bahwa dia nendo pe PDKT bagitu dang. Jadi, ya. Nanti kita ikuti pa ngana Feren Moninka. Bagus TikTokmu. Oke, next. Aiko Dompas. Aiko Dompas. Aduh, Aiko Dompas. Oke. Padahal kasiang ngana masih damai gua. Bukannya nda mendukung, suka jadi fuckboy. Nah, tagantong, mampus. Tagantong skali komang di pe TikTok ini. Oke, Van Aiko Dompas. Jadi ya, nanti terus ikuti jo ngana pe TikTok karena ngana gaga. Sama deng Feren Moninka no tadi. Punya gaga no. Oke guys. Ya, nanti kita ikuti no. Oke guys, next. Nyanda usah bapaksa, tetap nyanda mo dapa. Torang paling di muka, torang KS Racing Project. Wave your hands in the motherfucking air. Aurelia, oke. Nyanda usah mo dapa, nanti kata dia mo dapa tau. Ta follow terus jo ngana pe TikTok, pokoknya. Jangan lupa le follow pa kita terus, ne. Udah bikin konten reaction TikTok. Oke, Aurelia. Next. Makin malam makin panas, baju putih jang lapas. Yang mabok-mabok tu awas. Yang mabok-mabok tu awas. Makin malam makin panas, baju putih ja lapas. Yang mabok-mabok tu awas. Dari Baby Girl 188. Oke, makin malam makin. Ini basindir pa cowok ini, no. Baik. Nanti kita ikuti jo ngana pe TikTok, no, ini. Baby 188. Oke, next. Dari Michelle Wangi. Artis terkenal di Manado, foto-foto model. Sapa pe maitua dia kang? Tau ya, kita nintau, pokoknya ta takanal pa dia. Oke, guys, mulai. Kalo rupa nda mampu, jangan ngoni bapaksa, sabantar ngoni saki hati lia torang ta angka. Torang nyanda berdarah, cuma tong kase inga, jangan se tunjuk makang puji kalo ngoni masih di bawah. Torang hasil Cendol Racing, tetap masih di atas. Pidis skali de pe TikTok kang, samua cowok-cowok tahaga pa dia. Rico Biaf, Rogan. Eh, cantik skali kata dia. Yang pidis ngana pe TikTok ni, dia bikin cowok-cowok badiri. Badiri. Oke, guys, jadi dari Michelle Wangi, foto model terkenal. Oke. Oke, guys. Ta follow jo pa ngana trus, Michelle Wangi. Deng jangan lupa follow ya pa kita ni, ta reaction pe TikTok. Oke, next. Baju itam, cap 9. Eh, cap 9. Oh, ganteng juga. Eh, ganteng juga. Eh, salah. Cantik juga. Jadi, cap 9. Oke, dan ini orang Gorontalo dia ini. Gorontalo dia. Jadi, nanti ta follow jo trus ngana pe TikTok. Oke. Oke, guys. Next. Ih, so abis. Ya. Sudah habis, guys. Panas. Panas yang mengalahkan. Ya. Oke, guys, so abis tu TikTok, TikTok ta da reaction samua abis, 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 abis. Dan sekarang kita mau bilang tu TikTok, TikTok yang gagas itu Michelle Wangi, baru Veren Monica. Dorang dua itu tu paling terkenal kalo nggak salah. Dan guys, ya begitu jo no. Jangan lupa jo dukung deng follow pa kita trus, supaya kita ta pe subs 1000. Deng supaya banyak fans to. Jangan lupa jo ni follow trus pa kita deng dukung pa kita trus. Jadi guys, mau bilang apa e? Pokoknya samua gaga de pe TikTok kita da ambe. Mar kita da ambe pa ngoni, ta da ikuti to, bukang nyanda. Maksudnya bagitu dang. Supaya kan nyanda ada masalah atau bagimana bagitu. Oke guys, jadi sudah sampe sini jo, nda usah talalu banya bacot. Jangan lupa ngoni like, comment, and subscribe ta pe channel trus. Deng dukung pa kita trus. Ta pe FB Nathan Jumingar, ta pe IG Nathan Jumingar, ta pe Instagram Nathan Jumingar. Pokoknya sama Nathan Jumingar. Dan oke guys, jangan lupa follow kita terus nih. Oke guys, sampai jumpa di video selanjutnya. Oke guys, bye.